Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Кічіг паланың пос тілінең ачыстығ чоохтанчатханы улуғ кізінің чӱреен чылытча, парын хайлтырча. Уламох олғаннар пірее ойын кӧзіт пирзелер, чапсых поладыр. 2018 чылда ирткен «Сурнағас» кӧрім марығда араласхан оолағас хызыҷахтар ойынҷы устарын кӧзідіп, пос тілінең ойыннар турғысчатханын пӱӱн кӧріп алыңар. Ағбандағы олған садтары аразында 2016 чылдаң сығара уғаа чапсых кӧрім марығ иртірілче. Ол «Сурнағастар» адалча. Пу марығ ікі чылда пір хати полча. Мында олғаннар хакас тілінең ойыннар турғызып марығласчалар. Тураҷах, кем тураҷахтар, кем топча. Пи-пи-пи, мин ӱскеҷек. Ва, ва, мин пахаҷах. Мин хозанах. Мин тайкуҷах. Мин киҷен пӱӱҷек. Сӧкірзем. Мин тудухпын. Кӧп чуртирға. Аба тураҷах кӧрді, кӧрді, кӧр полбады. Анаң тиді. Че мин андағ даа. Че мин андағ даа, правда, чуртим. Тураҷахты от салзын. Чох, хатаспын. Андағ сых. Аба тураҷахты сығып, одырған. Пар, тураҷахты одыр парды, тураҷахты одыр парды, Вася тыбык харап парды. Кӱскӱҷек, хағаҷах, хозанах, тӱйкӱҷек, чӱрҷек, анда тураҷах кӧдіріп, хайзы сылал. Улабы кӧдіріп, Пу фестивальда прай араласча пістің олған садтары пістің городтың. Прай олған садтарында хайда ӱгренчелер хакас тілін, хайда апарчабыс хакас тілін. Мында кӧбізін піди кӧрзе, воспитательлернің тоғыстары хайдағ и паза музыкальный руководительдернің, кем апарча. Мында пістің воспитательлер пос пірее орыс нымахтарны пос тіліне тілбестеп кӧзітчебіс. Пірее піди сағын алза, я, пістің олған садтарында кӧбізі хакас тілін нымахтарын кӧзітче. Піс кӧрчебіс, хайди пістің хакас олғаннары хакас тілінең чоохтанчалар. Мында нымахтар, паза легендалар. Пірее піди кӧріп алза, піреезі обрядтар турғысча. Ну, пӱӱн пістің ікінҷі кӱні. Евгения Сергеевна Ағбандағы олған садтарындағы хакас тілін апарчатхан воспитательлернің методизі полча. Аннаңар ол пу тоғысты уғаа чахсы пілче. Ол чарыт пирген пу «Сурнағастар» марығда кӧп олған садтары араласчатханда, аны ӱс кӱнге чарыбысханнар. Піс ікінҷі кӱнінде араласхан олған садтарының аразында ікі ойынға хыт парғабыс. Пастағызы ол «Светлячок» олған садының «Салғанах» ойыны. Пу орыс чонның нымағын воспитатель Таисия Танбаева олғаннарынаң хада тимнеп, уғаа маңат кӧзіт пиргеннер. Огородында салғын одырт салған, атха одыра тӱскен чазызар хойларын кӧрерге парыбыстыр. Салғын ӧскен, ӧскен, чӧн ӧс парған. Ниме салғапсың? Салғанны тартарға полыс пир, салған чирім килче. Че, чарир. Мин дее салғанчам. Изен, ууҷа, нимее кірдің? Мин кӧклер ойнирға маңзырапчам. Ох, чахсы, хынығ тартарға полыс. Аннаң даа чарир, полыс пирем, че тарталар. Ікінҷі ойын тізең «Росинка» олған садының «Хызыл пӧрігіс» полған. Палалар пу орыс чонның нымаан уғаа чахсы, пос оңдайлай турғыс салғаннар. Изен, хызыҷах, хайда парчаң? Ууҷамзар азыхха парчам. Полыс пирим, чох пир, мин синнең таң тоңдым. Пар мына, че, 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 пурун тасты. Пар мына табыра. У, уғаа хорғыстығ пир. Син мағаа хығырбазың ма? Пирчем, чібізі. Чібізі? Я, уламох синің ууҷаңзар парар. Ууҷа. Чарир ох, иге, табырах ууҷаңзар чығар, піс аңҷылар тап килербіс. Аңҷылар, киліңер, хызыҷахха полыс пиріңер. Ниме пол полды? Пӱӱр пеер килче, прайзын хорғытча. Мыхтытарны ухтанар, пӧрді тӱрлирбіс. Сып полыңар, табырах чазынмар. Пӱӱр килче. Хайдағ ибіре сірер, хусхаҷах тастарның чал, ноға прайзы мині хорғытча. Ау, ау, піди парғам, піди парғам, астығ пардым. Пӱӱр, пазох мин тазыма, син мині чібізерзің ме? Чох. Син ӱчӱн мин ууҷамзар чығарғам. Мин уғаа ноғапчам, ууҷам тартаң. Парам, мин сині ӱде салам. Мында ол саринзар парарбыс, мында чолзар парарбыс, ууҷа сахтапча. Пу марығға піс азынада тимнен пастаабыс, палаларнаң хада сӧстер тимнен ӱгрен пастағызын піс пу нымахты позыс тілбестеебіс, анаң олғаннарнаң хада сӧстерін ӱгренгебіс. Піске полысханнар пу марығға тимнеге музыкальный руководитель паза іҷе-пабалар. Пу палалардаң хада мин ікінҷі чылы тоғынмарим, прайзын чахсы танчам, олар мині чахсы танчалар, анаң улуғ сидіксіністер тоғынарға учурабааннар. Мин сағынчам, мындағ марығлар олғаннарға, анаң школа ӱгренерге парза, мындағ марығларда араласарға оой полар. Оларның уже мындағ пастағы халығлары пар. Анаң андар оларға мындағ нимелер тарларға сығарға оой полар. Ну, оларға постарына хынығ пілдірче, мындағ хакас нымағын олар пастағызын араластылар. Оларға хынығ. Кӧргенде, палалар орыс чонның нымахтарын уғаа чахсы пілчелер. Анзы махтағлығ. Че «Сорнағастар» марығ араласчылары пос чонның нымахтарын паза кип-чоохтарын ӱгреніп, кӧзіткен ползалар, улам чӱрекке истіг поларҷых. Піс пос чонның нымахтарын даа пос оңдайына ӱгренчебіс. Сағам олған садтарында хакас тілін ӱгренеріне полызығға аймах кинделер сығарылча. Кӧзідімге, пӱӱлгі ӱгредіг чылына сығарылған наа кинделернең танысчабыс. Ӱгредіг организацияларынға паза олған садтарына ӱгредіг пособиелері тимнепчебіс. Пу чыл ӧӧнінде пістің тоғыс парған, вот, пособиелер тимнебіс пастағылығ класстарға, сағам хакас тілі ӱгредіг пособиезі паза литературный хығырығ тимнел парғаннар. Ну, пастағы классха, ікінҷі классха. А ӧӧнінде пу чыл пістің ӱгредіг пособиелері кӧбізі олған садтарынға тимнел парған. Мында сағам кӧрчезер, частары хоостыра ӱгредіг пособиелер хакас тілі, 3-4 частығ, 4-5 частығ олғаннарға, 5-6 паза 6-7 частығ олғаннарға. Итӧк оларға ол пособиелернең хайди тоғынар, ниме, воспитательлерге методика чӧптері сығарыл парған. 3 частаң 5 часха читіре, 5 частаң 7 часха читіре. А ідӧк хоза сых парғаннар уғаа мындағ ниме пістің хоос, я, ниме, пособиелер. Мынзы «Чирім чистектері», анаң аны пӱтӧ чарир полар кӧзіт пирерге, я. «Чирім чистектері» ол олған садтарына паза ідӧк пасталығ класстағы ӱгренҷілерге килізер. Ідӧк пу аң хустардаңар таптырғастар сығарыл парған. Оларны ӧӧнінде піс кӱстенгебіс, ниме, пастағы сентябрьға, ӱгредіг чылы пасталарынға тимнеп саларға. Пу кинделер ӱгретчілерге паза воспитательлерге улуғ туза поларлар. Оларға хоза хакас чонның нымахтарын алынҷа, мындағох сіліг, ӧкер хоостығ чыындынаң хатап сығарҷаң ползалар, чарирҷых. Палаларыбыс пос нымахтарын піліп ӧссіннер. Кичее піс сірерге Асхыстағы олған спорт школазының тренері Леонид Чебодаевтеңер чоохтабыс. Ол позының кӧннең тоғызынаң пасха Пии аймаандағы Маткечік аалдағы олғаннарның олаңын кӱрестең айғасча. Пос кӧңнінең тикке. Ідӧк чиит кізі мал-хус тудып, улуғ сӧбірезін азырап парыбызарға кӱстенче. Леонид Чебодаев тӧрт паланың пабазы, пӱӱн піс аның ибінде пол килербіс. Леонид Чебодаев мал-хузын Маткечік аалда тутча. Кӱннің андар чӧрерге килісче сымдых кізі. Тоғынминчатхан кізілерге дее иб аразында хайынарға сидік. Леонид Дмитриевич тізең Асхыста тренер полып тоғынча. Маткечікте олғаннарнаң айғазарға кӱс-тус тапча. Анаң аар тоғыс кӱні соонаң орайла килче ибзер. Арса пу син тоғысты ол ит полбасчых таа, сынап аны хынған ипчізі Оля паза тӧрт палазы сағыбаан полза. Ол ибзер килгеніне прайзы ӧрінче. Піс оларзар килгенде, ибде ікі ле пала полған. Улии пістің пианинода ойнапча. Пӱӱн абазазы парысхан, анда олардың конкурс хайдағ-да. Инесса. Инесса. Пу Даша минің. Первый классха чӧрче, бассейннең амды ла килді. Аның ӱзінҷі хызым Азалия, анзы садикта, тоғыста. А мына самый кічіг оолғым Тамерлан. Син ам аны кӧп палаларға син нинҷе кӱс пирчезің. А пу паланы харбассын оолғыңны сағынчазың ма? Ну, сағынчам, чтоб харбасхан, но хайди чоохти, предрасположенность борьбаға полды. Ниме, хайди харбазар. Тың чох полды, хайди идім аны. Хырыспаспын же. Ну, лишь бы хазығы пик полған. Анда кӧрінер. Желание пар, чтоб харбасхан. Андағ даа син тренер кізі санапчазың, кізінің пастап таланнығ поларға кирек. Тренер, да, талант поларға должен тренердің, чтоб тренер поларға, хайди, палаларнаң, тренерлер разный полчалар. Палаларнаң хада пір тренер должен тоғынарға. Улуғ кізілернең хада уже пасха тренер. Улуғ палаларнаң хада, который тренер тоғынча же, ол не полча піди, что кічіҷек палаларнаң хада тоғын, ол ӱзе же. Ну, мин пока сіренчем кічіҷек палаларнаң хада тоғынарға. Мында Асхыста, Маткечікте же. Кічіҷек, миге хынығ кічіҷек палаларнаң хада тоғынарға. Олар хайди чоохтирға, как, олар чуртаста ещё пірдее ниме пілбинчелер, ӱгретчезің оларды. Как абай-іҷелері оларды ӱгретчелер чуртирға. Также мин оларды ӱгретчем. В первую очередь, чтоб олар тоже чуртирға пілгеннер хайди. Анаң ниме, уже хазыхтары пик полған, харбазарға, чтоб. Ама син тіпчезің, пу пала кӱреске чайалған полза, харбассын. Андағ даа иң пастап ол тӧрееннең кӱреске чарас поларға кирек пе? Алай андағ даа паланы, кӱреске дее чайалбаан паланы ӱгретіп аларға чарир ба? Не, анда мин сағынчам, что ол тӧріпче пала андағ, чтоб кӱреске тартынған. Хайди чоохтирға. Если чуртаза анаң тӧреен кӱреске тартынмас, ол мин, например, мин сағам кӱреске тартынмаспын. 16 частығда же мин же кӱреске парғам. Значит, минің чуртас андағ полған, что мин тӧреем кӱрезерге. Ну, андағ тың результаттар мин хайди чоохтирға достигать полбаам, потому что орай килгем борьбаға. Ам палалар тренировкаға килчелер, мин оларға чоохтапчам. Сірерге 9, 10 час. Мин борьбаға килгем 16 частығда же. Леонид Чебодаев олаңай кӱреске орай киліп, пӧзік чидіглер кӧзіт полбаам тіпче. Че хакас кӱрезінің кӱс сыназып, нинҷе кӧрігҷе ӧрініс, морсыныс сыйлаан. Тадарларға ол чағын ниме, тадар кӱрес. Кӱрестерге, если пала тӧреен кӱрезерге, тадар кӱрезінең ол всяко разно должен кӱрезерге же. Андағ даа синің ол чайалғаның пар кӱреске, ӧӧнінде хакас кӱрезіне син нинҷе чыл харбасхазың, амды пістің кӱреске хайдағ даа, но ниме читпинче пістің кӱреске, хайди даа пӧзік ӧрленерге пасха, пістің ох, піскек тӧӧй чоннардаң оттырбасха. Ну, но ниме кирек хакас кӱрезін тилідер ӱчӱн? Пастағызын ол пасча прай семьяның пасча. Семьяның ибде хайди пала ӧсче, абай-іҷелері хынчалар ба палалары, чтоб харбасхан или харбаспаан. Анаң хайди чоохтирға. Піс, тадар чон, піс хара бастарның хыринда піс оларға уступать полбинчабыс. Піс просто хайди чоохтирға. Пісті надо кӧмес хыймырадыбызарға, чтоб піс мағат харбасхабыс. Леонидтең хада хонған Оля чиит кӧрімніг, амыр, чалахай, прайзына апарсых кізі. Кӱн тооза палаларның, оларның маң чох киректерінең, позының іҷе кізінің тоғызынаң айғас салча. Палалар пірсі школаға парча, иртен ана позы парчалар. Піс чуртапчабыс мында центрда. Школалар хыринда. Музыкальный школа тоже хыринда. Анаң артых как-то кӧмес ниик арах полча меге. Мин, главное, иртен оларны тимнеп саларға и ырызыбызарға. Иртен пірсі парча. Анаң пірсі обедте парча школазар, пірсі килче. Мин кічіҷектең ибде одырчам. Аннаңар, ну, меге кӧмес ниик арах, что ибде одырчам, контроль итчем, кем хайдар парча, азырапчам, кружоксар ырызыпчам, анаң сахтапчам. Телефоннар пар уже оларның, что олар звонить полчам, хайди килчелер. Вот. Олар кічіҷектең тоже, пістің позының график, обедте гулять тасхар чӧрчебіс. Анаң ӧсіпче, и анаң обед соонаң хатабох тасхар чӧр килчебіс. Тоже піди, хайди-да. Хайди тың. Ам кӧргенде сірернің улуғ хоных, мал кӧп, хустар, анда ідӧк сағаа Маткечіксер парып хайынарға килізбохча полар кӧп. Я, вот это, уткабыс. Ӧртекс. Ну, чайғызын, ам майда парарбыс уже, каникул басталды, піс Мында тоже школада сурапчалар, площадкаға парарлар палалар. А пістің хайдағ площадка, пістің он аалда позының уже площадка, анда Маткечікте анда істіг, анда машина иди чӧрбинче, площадка пар детский. Піс андар палғалчабыс, парам, телевизор анда кӧрбинчелер, потому что олар тасхар ла ойланапчалар. Компьютер тоже анда чоғыл пістің. И вот телефоннар, пір андағ ниме чоғыл, олар анда тасхар ла, анда оларның тоже килчелер бабушкаларзар, пірее палалар хада ойнапчалар. И полысчалар меге, вот, таңахтар минің анда хас палаларын чарчалар уже хастар. И вот чайғы тооза піс в основном Маткечікте чуртапчабыс. Пеер піди алып ла килчебіс. Улуғлар амухтаң полысчалар, я? Полысчалар, я, хас палаларым вот тоже кӧрчелер мағаа тіп. Чар полчалар, анаң анда кӧл пістің пар, турак істінде. Кӧмес ӧс полчалар, піс андар оларны апарчабыс уже. Палалар анда кӧрчелер, чтоб харғылар или адайлар сіңмееннер. Лёня, піди кӧргенде, сӧстіг кізі. Прай нинҷе тоғысты позы итче, ниик сапча. Ну, я, піди пістің хайди-да, мин палаларны кӧрчем, тураны кӧрчем, а ол хозяйство аразында араласча. Ну, хустар как бы минің, ну, хысхыда ол кӧрче хустарны, а чайғызын уже хаҷан кічіҷек анда хастар палалар, оларны уже мин кӧместең кӧрчем. А так, ну, ол позы хозяйство, позы итче прай. Леонид паза Оля ынағ ирепчі, пір сағыс кӧгістіг тіпчелер андағ кізілердеңер. Леонид позын айабин тоғынча, Ольга ідӧк майғыс пілбин палаҷахтарын кӧрче, ӱгретче. Иң пастап чиит ирепчі пілізіп, чӧптіг чуртапчалар. Оля апсаа Маткечікте тикке тоғынчатханын чахсы піл полча. Ол вообще Маткечікті аалда хынча, ол же андартын, как бы, всё равно аның пабазы, іҷезі андартын, и ол ноға-да ол аалзар прям піди тянется ещё. И вот, ну, мин наоборот, мағат, что палаларның хада анда. Может, пірее таланның палалары андартын сығар, тоже кемче. Вот Лёня Чучунов тоже ол теен, ол же тоже Маткечік аалдың. Может, тоже анда хайдағ-да генофонд андағ пар. Так что сағынчам, может, ағаа. Ол туста ибзер Азалия пархаҷағынаң хада килче Леонид Чебодаевтің іҷезі Любовь Майоровна. Ол Асхыста имнег тоғынҷызы полып кӧп чыллар тоғын парир. Оолғына, килініне иң чағын арғыс, иң ізестіг полысчы. Тоғыс соонаң садиксер кіріп, алып алғам мин аны. Палаларнаң хада чуртаптырзар, оолғыңарнаң хада? Палаларнаң хада чуртапчам, палаларын кӧрчем. Кӱстенчелер чуртирға, пу ам тура пӱдіріп алдылар ікі этажтығ. Палалары пар, многодетный, кӧп палалығ, сӧбіре считать полчалар постарын, ниме. Хайди мал тутпаза тіпче, хайди пу палаларды азырирға тіпче. А пістің, ниме, тадар чоны, палалар идӧк тадар арада ӱс чахын палалар. Ит чох чуртабинчалар. Аннаңар, ниме, хозяйство чох чуртирға амғы времяда, прай магазиннең алып, най ла аарлығ полча нооза. Аннаңар пос чиизін, пос тамағынаң чуртаза, всё равно ниик чуртирға. А палалар піди кӱстенче, сірерге дее истіг полар? Конечно, олар хайди, оларның постары, ниме, чуртирға сағынчалар, хозяйстводағы, ниме, палалар ӱгредіг, мының мындар палалар ӧс сыхса, олар ещё, мының мындар ещё кӧп, ниме, полар, требование полар. Чебодаевтар палаларына кӧп хайығ айландырчалар. Прайзы аймах кружоктарға, секцияларға чӧрчелер. Шахматха чӧрче пістің Даша, сарынирға чӧрче, ниме, спортивный комплекс Афалиназар, андар чӧрче, соревнованияға чӧрче. Аның местолар алып алза, вовсе чӱрегі аның кӧдірілче, ещё андар ох чӧрерге сағынча. Улуғ, ниме, внучка минің чӧрче, ниме, танцевальныйға чӧрче, ниме, фортепиано ойнапча. Ам парыбысхан нимезер алдыра, Абазазар алдыра, Абаканзар чӧрче, ну, хынча, фортепиано ойнирға хынча. Иртен турза, иртен турза, иир полза, иир полза, орай полза, хынча ойнирға. Желаниезі пар да, пусть, ниме, хайди тирге, ниме, сағынған сағыстар толтырзын. Мының мындар, может, сарынҷы даа кізі пол сығар, ойнир анаң андар, может, танцевать пол сығарлар. Азалия ноо ниме хынча? Азалия танцевальныйға чӧрче. Бисердең пірее ниме чыыдарға, ну, идерге хынча. Бисер. Амохтың андағ. Да, мойнында аны кӧрген, ой, мин сағын ол аны. Позы иткен. Мыны идіп алған, чыып алған, идіп алған, позы мынаң хынып кис чӧрче. Хакас тіліне ідӧк пу сӧбіреде прай палаларын ӱгретчелер. Мин пастағы класста ӱгренчем. Синің хости кем пу? Тамерлан. Ол кем сиге? Тоғынмаан. Син считалку же помнишь, ам тадарның ӱгреткензің? Чоохтап пир. Я. Чоохтап пир аны. Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, ойыннаң пастирбыс. Тигір чазы кӱн парча, син сых, ойыннаң паста. Амғы чииттер найлы кӱстенче, ниме, пӱдірінерге, прай нимедегі. Пусть андағ ползын амғы чииттер. И всегда тадарлар иди пӧзік постарын ниме итсін, амғы чииттер. Туралар ікі этажтығ пӱдірчелер. Прай ол, чтобы олардың чоллары астығ ползын, кӱстері кӧп ползын и ахчалығ чуртазыннар. Ынағ сӧбіре — чонның ӧзені. Аннаңар піс пӱӱн кӧзіткен Чебодаевтар сӧбірезіне талаан, амыр-хазых чуртас ырыс ползын. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозыл парды, таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.